ជំរាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពី clear phrasal verb cut back តើ cut back មានអត្ថន័យនិងការប្រើប្រាស់របៀបម៉េច cut back គេឲ្យនិយមន័យថា to reduce something មានន័យថាយើងកាត់បន្ថយអ្វីមួយ For example like when you spend less money on something មានន័យថាយើងចំណាយលុយតិចទៅលើអ្វីមួយឬក៏ when you spend less time on something ដូចមានន័យថាយើងចំណាយពេលវេលាតិចទៅលើអ្វីមួយឬក៏ when you eat less នៅពេលដែលយើងញ៉ាំអ្វីមួយតិច Why do I have to cut back on my expenses? Why do I មានន័យថាតើហេតុអ្វីបានជាខ្ញុំ have to មានន័យថាត្រូវតែ cut back មានន័យថា reduce ឬក៏ decrease មានន័យថាកាត់បន្ថយ on my expenses មានន័យថាទៅលើការចំណាយរបស់ខ្ញុំ Why do I have to cut back on my expenses? How do you cut back on your child's screen time? How do you មានន័យថាតើអ្នកធ្វើយ៉ាងដូចម្តេចទៅ cut back មានន័យថាកាត់បន្ថយ on your child's screen time មានន័យថាកាត់ពេលវេលាដែលកូនរបស់អ្នកនឹងលេងគ្រឿងអេឡិចត្រូនិកដូចថាមើល iPad ឬក៏មើលទូរស័ព្ទឬក៏មើលទូរទស្សន៍អីចឹង How do you cut back on your child's screen time? What happens when you cut back on caffeine? What happens មានន័យថាតើមានអ្វីកើតឡើង when you cut back មានន័យថានៅពេលដែលអ្នកកាត់បន្ថយ on caffeine មានន័យថាជាតិកាហ្វេ What happens when you cut back on caffeine? Can you lose weight by cutting back on sugar? Can you lose weight មានន័យថាតើអ្នកអាចសម្រក់គីឡូបានដែរឬទេ By cutting back មានន័យថាដោយការកាត់បន្ថយ on sugar មានន័យថាទៅលើស្ករ Can you lose weight by cutting back on sugar? Is it better to cut back on smoking before quitting? Is it better មានន័យថាតើវាល្អជាង to cut back ដោយការកាត់បន្ថយ on smoking មានន័យថាការជក់បារី before មានន័យថាមុនពេល quitting មានន័យថាលែងធ្វើវាទៀតលែងជក់បារីទៀត Is it better to cut back on smoking before quitting? He's cutting back on how much he spends on eating out. He's cutting back មានន័យថាគាត់កាត់បន្ថយ on how much he spends មានន័យថាចំនួនដែលគាត់ចាយ on eating out មានន័យថាទៅញ៉ាំអាហារក្រៅផ្ទះដូចថាទៅញ៉ាំអាហារនៅភោជនីយដ្ឋានឬក៏អាហារដ្ឋានអ្វីមួយ He's cutting back on how much he spends on eating out. I want to cut back on watching Korean dramas. I waste so much time. I មានន័យថាខ្ញុំ want to មានន័យថាចង់ធ្វើអ្វីមួយ cut back មានន័យថាកាត់បន្ថយ on watching មានន័យថាក្នុងការមើល Korean dramas មានន័យថារឿងកូរ៉េ I waste so much time មានន័យថាខ្ញុំប្រើពេលវេលាឥតប្រយោជន៍ I want to cut back on watching Korean dramas. I waste so much time.
Why do I have to cut back on my expenses? How do you cut back on your child's screen time? What happens when you cut back on caffeine? Can you lose weight by cutting back on sugar? Is it better to cut back on smoking before quitting? He's cutting back on how much he spends on eating out. I want to cut back on watching Korean dramas. I waste so much time. មេរៀនរបស់យើងបានឈានមកដល់ទីបញ្ចប់ហើយនាងខ្ញុំ Manylen សូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នាដែលបានមករៀនភាសាអង់គ្លេសជាមួយនាងខ្ញុំសូមអរគុណសូមជួបគ្នានៅវគ្គក្រោយជម្រាបលា Bye